Так званого праймерис. Мы вырашылі ўсё ж такі праймерис называць гэта у дужках, а ўсё ж такі самае галоўнае, каб да нашых рэалій было прыбліжана, это народнае галасаванне. Ну, народнае галасаванне, народнае галасаванне. Хай нас там крытыкуюць за тое, што мы прыдумалі складаную сістэму, але мы яе прыдумалі, першае, не толькі дзеля кансенсусу, да, а дзеля канцэнтрацыі вот этих ресурсаў, тым ліку чалавечых, у адным месцы з ліку нашых прыхільнікаў. Там ёсць некалькі важных момантаў, што все таварышы, сябры, хто жадае прагаласаваць, не мае значення як, праз інтэрнэт, праз сходы у сустрэчы ў рэгіёнах, праз кангрэс дэмакратычных сіл, яны мусяць увайсці в ініцыятыўную групу кандыдата. Ну, это важно, потому что мы тады можем адразу разлічваць на тое, калі мы сфарміруем шырокі спіс, скажем, некалькі тысяч чалавек, значит, адпаведна, мы можем, я кажу, звяртацца да іх да дапамогу таксама, у тым ліку ў зборы подпісаў. Бо, ну, хтосьці не гатоў там 300 подпісаў бегаць збіраць, але, напрыклад, гатоў 10 сабраць ці 50. І гэта таксама, конечно, ну, нас облегчае. Потому что пакуль рэсурсная база, яна мінімальная, конечно, там пытанні гэта все прапрацоўваюцца, але, ну, схема такая.